Oh, maupay nga aga. Manhatag it yana. Cards, good morning, Cards. Manhatag it hoodies. Sikretohon ta la. Morning, Nay. Adi, ihatag ko la didi. Hoodies. Oh. Pwede didi na. Kay buhat la dida, Edna. Kay para makauna kam. Di. Iton, buyod iton. Ito na on. Tag-usa la, tag-usa, tag-usa la, tag-usa. Tag-usa, pili. Pili didi, ah. Ito, Under Armour ito, Under Armour. Adi, buyod. Tag-usa la, tag-usa la. Adi nga yellow, Je. Tag-usa. Ay na. Iton. Usa la, tag-usa la. Ay, oh, tag-usa la, tag-usa. Ito na, oh, okay na iton? Okay. Oh, ikaw. Naman. Di, waray libre. Panhatag ini, yana. Nauyam ak sini nga akon supplier, waray upay. Supplier sa Tacloban, shout out sa imo. Ipanhatag ko na la ini. Tag-usa la, tag-usa. Kan-aya la diya. Kan-aya di, oh. Adi, oh, buyod sa di pambata di. Kuha di, pambata. Zipper la problema sana. Waray la puller. Sa ako na lang. Ikaw. Ton. Iton, kaupay sana, kaupay. Pink, kaupay sana. Oh. Okay na? Pili ha nimo dida. Adi na la, oh, maupay. Thank you. Akon doon, kay dako di akon. Adi na la akon. Ha? Guwapo iton. Guwapo iton. Guwapo iton. Kulitog ka. Guwapo iton ngani. Kulitog ini. Ah, Telecel, waray problema. Tagan ta ikaw, di ka? Dulaw. Jacket ini. Jacket, panlalaki. Iton. Buyod iton. Oh. Hatag kita, nalipay la kita manhatag. Daw, sino ba to? Ay na to. Pink, karuyag mo pink? Adi, pambata pink ko. Laraban la ini, kaupay sini. Ay, ika dito, kun nadiri ka sana. Laraban la iton, no? Laraban la iton, G. Oxalic acid la iton. Laraban la iton, laraban. Okay. Adi. Para ko nagkuli ang pa-military ngay-an nimo inkuhaan liwat. Kalambor gud man ini. Ay na. Pangumpra, hala, sige. Adi, yana didto, kay karapuyutan kita didto, kadamo-damo didto tawo. May-ada pa didto sa balay, sobra 50 pa, yara ta kadto.